Gwreiddio'r Economi Sylfaenol yn GIG Cymru. Beth yw e? Yr Economi Sylfaenol yw'r economi bob dydd. Dyma'r rhan o'n economi sy'n creu ac yn dosbarthu nwyddau a gwasanaethau yr ydym yn dibynnu arnynt ar gyfer bywyd bob dydd, ac i gefnogi iechyd a lles pobl sy'n byw yng Nghymru, gan gynnwys gwasanaethau iechyd a gofal, bwyd, addysg, tai, ynni, manwerthu. Yng Nghymru, mae'r Economi Sylfaenol yn darparu tua 4 o bob 10 swydd, sef tua 500,000 o bobl, ac mae'n cyfrif am 1 punt ym mhob 2 awarion. Mae dull yr Economi Sylfaenol yn ganolog i strategaeth economaidd Llywodraeth Cymru. Mae'n ystyried sut yr ydym yn gwario arian yng Nghymru, a sut y gallwn wneud gwell penderfyniadau ar sut i fuddsoddi mewn gwasanaethau bydd ein pobl a'n economi. Pam ei fod o bwys i GIG Cymru? Mae mwy na hanner cyllideb Llywodraeth Cymru yn cael ei wario ar iechyd a gwasanaethau cymdeithasol. Rydym am sicrhau bod y cyllid hwn yn cael ei fuddsoddi mewn ffordd sy'n sicrhau'r manteision mwyaf posibl i boblogaeth Cymru. Gall y GIG yng Nghymru gyfrannu'n gadarnhaol at ardaloedd lleol mewn llawer mwy o ffyrdd, y tu hwnt i ddarparu iechyd a gofal cymdeithasol o ansawdd uchel yn unig. Mae sefydliadau ar draws GIG Cymru yn sefydliadau angori, ac fel y cyfryw gallant wneud cyfraniad sylweddol i'r economi sylfaenol yn lleol drwy drosoli eu pŵer prynu, darparu cyflogaeth o ansawdd uchel a chefnogi cymunedau lleol a'r amgylchedd. Mae dull yr economi sylfaenol yn GIG Cymru yn canolbwyntio ar 3 peth yn benodol: caffael, pobl a lle. Mae caffael yn golygu'r nwyddau neu'r gwasanaethau uniongyrchol a brynwn, enghraifft bwyd i ysbytai. Rydym am fuddsoddi arian cyhoeddus Cymru yng Nghymru drwy ddatblygu cadwyni cyflenwi byrach a chefnogi cwmnïau Cymreig sy'n cyflogi pobl ac yn darparu swyddi a hyfforddiant. Mae pobl yn golygu'r gweithlu rydym yn ei gyflogi o'r cymunedau rydym yn ei gwasanaethu, yn enwedig y rhai sydd ymhellach i ffwrdd o'r farchnad lafur. Rydym am sicrhau bod pobl yn ein cymunedau yn cael cyfleoedd i hyfforddi a dod o hyd i waith yn GIG Cymru ar bob lefel. Mae lle yn golygu sut mae lleoliad ein gwasanaethau, gan gynnwys adeiladau a seilwaith, yn effeithio ar ein cymunedau lleol a'r amgylchedd. Mae angen i ni ystyried sut y gellid lleoli gwahanol wasanaethau gyda'i gilydd i wella hygyrchedd, tra'n lleihau effaith amgylcheddol trwy weithredu o fewn ffiniau planedol. Sut mae hyn yn berthnasol i chi, staff cyllid a chaffael yn GIG Cymru? Wrth wneud penderfyniadau am fuddsoddiad a gwariant yn y gwasanaethau iechyd a chymdeithasol, hyd yma mae gwerth am arian wedi canolbwyntio ar werth economaidd cost ac ansawdd. Ond bod cost yn ffactor pwysig o werth, felly hefyd y ffynonellau cymdeithasol, amgylcheddol a diwylliannol o werth sy'n cael ei creu gan y bobl a'r sefydliadau rydym yn gweithio gyda nhw. Gallwn ddefnyddio'r cyllid sydd ar gael gennym o fewn GIG Cymru i wella bywydau bob dydd pobl yng Nghymru, ochr yn ochr a darparu iechyd a gofal cymdeithasol o ansawdd uchel. Fel gweithwyr proffesiynol cyllid a chaffael, mae angen i ni fod yn stiwardiaid y ffynonellau ehangach hyn o werth a helpu i greu gwerth cyhoeddus i bobl Cymru. Rydym yn eich herio i feddwl yn wahanol am y rôl y gallwch eich chwarae wrth gefnogi'r economi sylfaenol, drwy ystyried sut y gallwn ddylanwadu ar y defnydd o adnoddau'r GIG mewn ffordd sy'n creu gwerth i gleifion a chymunedau, economi ac amgylchedd Cymru. Dysgwch fwy trwy ymweld â thudalen Economi Sylfaenol llwyfan dysgu a datblygu yr Academi Gyllid.